Саламлатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Илем те хӑтлӑх парнелекенсем, ҫурт-йӗр купалакансем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑх техникумӗнче пулчӗ. Меллӗ те хӑвӑрт, тухтӑр патне ҫырӑнмалли йӗрке улшӑнать. Хӑюлӑхпа хастарлӑхшӑн Раҫҫей шайӗнче ҫулленех иртекен Хӗрӳ чӗре конкурса пӗтӗмлетнӗ. Раҫҫей Президенчӗн суйлав кампанийӗ ҫӗнӗ тапхӑра куҫрӗ. Ҫӗршывӑн тӗп суйлав комиссийӗ халӗ унта хутшӑнас тенӗ кандидатсен хучӗсене тӗрӗслет. 15 ҫынна ятарлӑ суйлав счечӗ уҫма ирӗк панӑ. Халӗ кандидатсем хӑйсемшӗн сасӑсем пуҫтарма пуҫланӑ. Чӑваш Енре Владимир Путиншӑн алӑ пустаракан темиҫе ятарлӑ вырӑн йӗркеленӗ. Раҫҫей Президенчӗшӗн алӑ пустаракан пунктсем Шупашкарти пысӑк суту-илӳ центрӗсенче вырнаҫнӑ. Чӑваш Енре ку ӗҫе кӑрлач уйӑхӗн 9-мӗшӗнче пуҫӑннӑ. Шупашкарта сасӑламалли 5 вырӑн йӗркеленӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗрре. Владимир Путин маншӑн чӑн-чӑн арҫын тӗслӗхӗ. Вӑл каланӑ ӗҫсене тӑвать, хӑйӗн сӑмахӗсене тытать. Ҫавӑнпа та эп ӑна пулӑшатӑп. Кунта нимӗнле агитаци те иртмест. Волонтерсем президент суйлавӗн йӗркине каласа кӑтартаҫҫӗ, кандидатсене тӑратнинчен пуҫласа сасӑлав кунӗччен еплерех ӗҫ-пуҫ пулса иртессине ӑнлантараҫҫӗ. Ку хыпар-хӑнара пӗлни, паллах, пур ҫыншӑн та усӑллӑ. Ҫӗршыв ертӳҫи кам пулассине вара суйлавҫӑсем кӑна татса парӗҫ. Сасӑлава хутшӑнни кашнин тивӗҫӗ пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ республикӑра пурӑнакансем. Тӑнӑҫ пурнӑҫ, ҫирӗп ҫемье, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тӑвасси ҫӗршыв ертӳҫинчен нумай килнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Раҫҫей ҫӗршывӗ Раҫҫей импери пекех хӑйӗн вӑхӑтӗнче питӗ хӑватлӑ ҫӗршыв. Ҫав шая ман шутпа ҫитнӗ пек туйӑнать. Пирӗн ҫӗршывпа мухтанмалла, ӑна тивӗҫлӗ президент суйламалла. Ҫӗршыв пирӗн ҫӗршыв, Раҫҫей ҫӗршывӗ чӑнах та питӗ хӑватлӑ, питӗ ҫирӗп пурнӑҫ пирӗн ҫӗршывра япӑх мар. Тӑрӑшса ӗҫлесен, вӑй хурсан, ман шутпа Путин ҫак пурнӑҫа тума пулӑшать. Ҫамрӑксем валли пысӑк аталанусем пыраҫҫӗ. Эпир вӗренме те пултаратпӑр. Лайӑх вӗренсе пӗтерсен хамӑра валли чыслӑ ӗҫ те тупма пултаратпӑр. Йӗркеллӗ укҫа ӗҫлесе илсе хамӑра валли хваттерсем те илетпӗр. Ҫавӑнпа та нумай ман юлташсем ют ҫӗршыв еннелле пӑхма та пӑрахрӗҫ. Хамӑр патрах, Раҫҫейрех пурӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Тата ҫакна каласа хӑварас килетчӗ, ипотека программисем аталансах пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ хамӑн сасӑна Владимир Владимирович Путиншӑн патӑм. Владимир Владимирович пирӗн шанчӑк пуласлӑх. Суту-илӳ центрӗсенчи пунктсем кӑрлач уйӑхӗн 30-мӗшӗччен 12 сехетрен пуҫласа каҫхи 20 сехетчен кашни кунах ӗҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне волонтерсем килӗрен ҫӳреме те палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов. Строитель профессийӗ пирӗн ҫӗршывра чи хисеплисенчен пӗри шутланать. Вӗсем ӑсталанӑ ҫурт-йӗр, тӗрлӗ сооружени, парксемпе скверсем тата ытти те хуласемпе яласене илем кӳреҫҫӗ. Строительсен ӑсталӑхне аталантарма вӗренӳ центрӗсем уҫни тата ҫӗнӗ строительство материалӗсем кӑларни ӗҫ пахалӑхне ӳстерет те, ҫӑмӑллатать те. Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗн вӗренӳ центрӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Техникумра вӗренекенсем мӗн кӑна тума пӗлмеҫҫӗ. Ҫак ал ӗҫӗсене ҫӗршывӗпех кӑтартма палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем Кӑнтӑр Сахалинскра иртекен ӗҫ профессийӗсен чемпионатне хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Строительсен ӗҫ пахалӑхне ӳстерес тесен пысӑк пӗлӳ кирлӗ. Практикӑра ӗҫлесе пӑхни вара ӑсталӑха туптама май парать. Ку вӑл питӗ паха, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Паян Шупашкарти кашни нумай хваттерлӗ ҫурт умӗнчех автомашина лартмалли вырӑн пур. Пурин валли те ҫитмест вӑл паллах. Ҫапах та ку саккуна пӑсмаллине пӗлтермест. Калинин район администрацийӗн ӗҫченӗсем черетлӗ тӗрӗслеве тухрӗҫ. Сӑнчӑрсемпе шлагбаумсем, вӗренсемпе ҫӑраҫҫисем. Паян ҫакнашкал хатӗрсене нумай хваттерлӗ кашни ҫурт умӗнче тенӗ пекех курма пулать. Калинин районӗнчи стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнче лару-тӑру пушшех те йывӑр. Каҫ кӳлӗм унта та кунта автомашина лартса хӑварнине курма пулать. Хӑшӗ-пӗри вара ҫурт умӗнчи вырӑна сӑнчӑрпа карса илме те именмест. Пирӗн районта 700 ытла нумай квартирлӑ ҫуртсем. Вӗсенчен пӗр 10-15 процент ҫуртсенче ҫавӑн пек чӑрмав мӗнсем парковкӑсене лартаҫҫӗ ҫыннисем. Ҫак чӑрмавсене лартни вӑл саккунсӑр пулать ӗнтӗ. Картишӗнчи ҫӗр лаптӑкӗ вара муниципалитет пурлӑхӗ шутланать, ҫавӑнпа та ӑна харпӑрлӑха илме никамӑн та ирӗк ҫук. Район администрацийӗнче ӗҫлекенсем лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ӑна татса памалли майсем шыраҫҫӗ. Калӑпӑр, машинӑсем валли хушма вырӑнсем йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Сыватмӑшри пӗр-пӗр тухтӑр патне халӗ телефонпа шӑнкӑравласа вырӑна ҫитсе ҫырӑнма пулать. Е тата интернетри электронлӑ черете тӑма май пур. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара компьютер урлӑ ҫырӑнакансене ҫӗнӗлӗх кӗтет. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗ паракан портал кунта та пулӑшма хатӗр. Сыватмӑша пырасси ҫинчен малтанхи пекех телефонпа шӑнкӑравласа е вырӑна ҫитсе те пӗлтерме пулать. Улшӑнусем компьютер пулӑшнипе электронлӑ регистратура урлӑ ҫырӑнакансене кӑна пырса тивет. Малашне сыватмӑш сайчӗ сире патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан порталта регистрациленме сӗнӗ. Паян ку сайтпа 500 пин ытла ҫын усӑ курать. Ҫулленех вӑл ҫынсене кирлӗ пулӑшусен шутне ӳстерсе пырать. Халӗ ун урлӑ штрафсене тӳлеме те, ҫӗнӗ паспорт тума заявлени пама та, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗсемшӗн те ҫӑмӑллӑнах тӳлеме май пур. Эпӗ патшалӑх пулӑшӑвне паракан порталта регистрациленнӗ. Халӗ вара тухтӑр патне ҫырӑнӑпӑр. Кунта эсир кулленех ҫӳрекен сыватмӑш тухать. Кайран мӗнле специалист патне ҫырӑнмалли тата кам патне ҫитмеллине суйласа илмелле. Майлӑ вӑхӑта палӑртмалла. Ҫитес уйӑхран порталта эсир хӑш сыватмӑшра пулнине, мӗнле тухтӑр патне ҫӳренине тата анализ кӑтартӑвӗсене пӗлме пулать. Ку, паллах, ҫынсем валли ырӑ япала. Тухтӑрсем вара яланхиллех ҫынсене палӑртнӑ вӑхӑтра йышӑнӗҫ. Пӗтӗм паспорт, СНИЛС даннӑйсене хӑйсемех ҫырса хатӗрлесе ҫырӑнса врач патне ҫырӑнса больницӑна килсессӗн вӗсем регистратурӑра вӑхӑтне сая ярса тӑмасан та пултараҫҫӗ. Сразу врач патне килсе хӑйсен палӑртнӑ вӑхӑт валли хӑвӑртах врач патне кӗрсе пӗтӗм пулӑшуне илме пултараҫҫӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑха та асӑнса хӑварар. Патшалӑх пулӑшӑвне кӳрекен сайтпа усӑ курнӑ чух телефон номерне палӑртатпӑр. Ҫавӑнпа больница ӗҫченӗсем эсир тухтӑр патне ҫырӑннине пӗлтерсе тӑрӗҫ. Ку, паллах, ватӑ ҫынсем валли меллӗ. Елизавета Карповна 77 ҫулта пулин те телефон ҫинчи интернетпа усӑ курма хӑнӑхса ҫитнӗ. Тухтӑрсем патне ҫырӑннӑ чух та ӑна алла илет. Йывӑрлӑх сиксе тухсан ачисене пулӑшма ыйтать. Врачсем питӗ лайӑх вӑхӑтра встречать тӑваҫ, вӑхӑтра чӗнсе кӗртеҫҫӗ. Манӑн ҫавӑнпа 77 ҫул пурӑнап ӗнтӗ. Лайӑх встречать тунипе. Лайӑх лечить тӑваҫҫӗ. Халь укола килтӗм паян. Тухтӑрсем патне килсе кунта регистратура урлӑ ҫырӑнмасть? Ҫук, ҫырӑнмасть кунта нихҫан та. Только мӗн, интернет урлӑ. Патшалӑх пулӑшӑвне кӳрекен сайтпа 14 ҫул тултарман ачасемсӗр пуҫне кашниех усӑ курма пултарать. Тӗпренчӗксене тухтӑр патне ашшӗ-амӑшӗ ҫырӑнтарать. Пысӑк хуласенче ҫак ҫӑмӑллӑхпа иртнӗ ҫулсенчех усӑ курма пуҫланӑ. Паян вара пӗчӗк ялсенче пурӑнакансем те интернетпа анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Тухтӑрсем патне ҫырӑнма йывӑр мар халь. Мӗншӗн тесен электронный регистратура ӗҫлет. И пырать регистратурӑна эп районтан килнӗ, Урма районӗнчен. Вот. Ҫырӑнатпӑр та, врач патне, тухтӑр патне кӗретпӗр хамӑр районта. Или пӗр направлени. Ҫулленех ҫӗнӗ мелсем, ҫӑмӑл майсем тупӑнсах тӑрӗҫ. Вӑхӑтпа тан утакансем вӗсене часах вӗренсе пырӗҫ. Хальлӗхе электронлӑ ҫыхӑнӑва алла илейменсем валли хӑнӑхнӑ йӗркесем те упранаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем чылай меллӗрех пулнине вара куллен ытларах та ытларах ҫын туйса пырать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Андрей Спиридонов. Пиллӗкмӗш ҫул Раҫҫейри чи хастар ачасен хӗрӳ чӗре паллӑпа чыслаҫҫӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вӗренекен Семен Семенов та паттӑр та ырӑ чӗреллисен йышӗнче. Вӑл нимӗнле йывӑрлӑхран та хӑрамасть, тесе ҫирӗплетет Анастасия Лангина корреспондент. Я из последних сил буду цепляться за то, что дали мне отец и мать, за их любовь, за сказки жизни, за огонек в моей душе. Йӑл кулакан, паянхи кунпа савӑнса пурӑнакан вунсаккӑрти каччӑ. Ҫулне пӑхмасӑр Семен Семенов тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑсем ҫырать. Хӑй ҫемйипе юлташӗсемшӗн вӑл пӗчӗкренех паттӑр. Пӗрремӗш утӑмсене арҫын ача тӑватӑ ҫулта ҫеҫ тунӑ. Килте тренажерсем лартса кӗлеткене ҫирӗплетнӗ. Шкула кайма вӑхӑт ҫитсен те йывӑр чире пӑхмасӑр ахаль шкула ҫул тытнӑ. Малтанах куҫса ҫӳреме амӑшӗ пулӑшнӑ, унтан пӗрле вӗренекенӗсем те. Ҫапла Семен хӑй тӗллӗн ҫӳреме пуҫланӑ. пурнӑҫланӑ. Семен ҫак ытти ачасемпе пӗрле ҫӳрени вӑл ытти ачасемшӗн те лайӑхчӗ. Вӗсем ӑна пулӑшатчӗҫ, ӑна хӑйсемпе пӗрле туртатчӗҫ, хӑйсемпе пӗрле чупатчӗҫ, столовӑйӗнче те пӗрле сумкине вӗренӳре вӑл яланах ӗлкӗрсе пырать. Тӗрлӗ темӑсемпе эпир калаҫнӑ чухне яланах ӑна итлемешкӗн питӗ интереслӗ. Ӑна ачасем анчах мар, эпӗ те питӗ интереспа итлеп. Сывлӑх енчен хавшаккисене юнашар ҫынсем ютшӑнмасӑр хӑйсем пекех тытчӑр тесе Семен шкулта социаллӑ проектсем пуҫарнӑ. Ачасемпе пӗрле халӑха сусӑр ҫынсемпе ӑнлануллӑрах пулма хистекен видеороликсем ӳкереҫҫӗ вӗсем. Кӑҫал та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хатӗр ачасем. Ҫитес эрнере хулара сусӑрсене куҫса ҫӳреме майсем ҫителӗклӗ пулнине тӗрӗслеме тухасшӑн. Пирӗн шкул ачисем халӑх пурнӑҫӗшӗн питӗ пысӑк, усӑллӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ тесе шутлатӑп. Семен ертсе пынипе пирӗн шкул ачисем позитивное телевидение йӗркеленӗ. Вӗсем сусӑр ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Семен шкулти пресс-центр ӗҫне йӗркелесе пыма пулӑшать. Хыпарсене ӳкерсе кӑтартма та, хаҫатра ҫырса кӑларма та ӑста каччӑ. Пушӑ вӑхӑтра сӑвӑ-юрӑ, фильм сценарийӗсем хайлать. Хӑй вара режиссер ӑсталӑхне алла илме ӗмӗтленет. Получить знак «Горячее сердце» для меня это достаточно почетно. Хӗрӳ чӗре палла тивӗҫни маншӑн ҫав тери мухтавлӑ. Пӑлханатӑп кӑштах. Мансӑр пуҫне ҫӗршывӗпех хӑюлӑха кӑтартнӑ 100 ытла ача ку наградӑна илет. Вӗсен йышӗнче эпӗ те хама кирлӗ ҫын тесе калама пултаратӑп. Пӗтӗм шкул ачисемшӗн Семен хӑюлӑхпа хастарлӑх тӗслӗхӗ. Наградӑпа каччӑна нарӑсӑн 15-мӗшӗнче Мускавра Раҫҫей ҫарӗн академи театрӗнче чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Кӑларӑма ертсе пыракансене тумтирпе «Паха тӗрӗ» компани тивӗҫтерет.